Macállah, macállah. Story beci cúndor óiye. Itarar storytelling, itarar yíanore implement gora, story yíanore, ba story designing, camera angles, shooting, sound design, music estemal gora, sound effects estemal gora. Hár dhakottu saile, tui endilla hodún point ottu ziba quality acá goró, yáttu aró bout barik óiye. Bout, bout barik óiye. Beci cúndor ene. Toi message ziyán asé yían hás gorí, yían óilde main important jinis. Message ziyán asé yían beci bála gorí deliver gorí zainne tará. Yían beci cúndor óiye. Toi technical kissú zagat mazé yían hámaka tái zagói kissú ekkán ekkán. Dubbing ot mazé kissú jinis missing dehá giyé. Kissú kissú zagat mazé voice dehá no za. Toi yían Royal Khanor sai suti ore no de naki tarattú goli giyói, yátoba naki time loi borai no fare, yían hoi no fari. Yar bade ziba itara camera estemal goijje, toi camera roi fare itara mani átot loiyore shooting goijje de óibo. Ótolla buli camera ekka beci shaky mikki óiye. Zodi tripod ot estemal goitto buli ekka stabilized mikki óito, lora sora no goitto. Slow motion estemal goijje. Slow motion ot mazé itara óit fare full HD 30 FPS loi goijje. Toi tumi full HD 30 FPS ot mazé mobile loi goró yátoba camera loi goró, ziba slow motion goriba ekka hom smooth óibo, smooth hom óibo, mani illa goriba. Toi beci extreme slow motion goitto soren hoile tuáñttu FPS barai aró gora foribo, yáto 60 FPS, zeddur barai asé, 120 FPS táile eddur, 60 FPS táile eddur, tuáñttu zeddur barai asé, heddur slow motion loi goille tui giya result iba illa faiba. Toi full HD 30 FPS loi goijjon hoile, extreme slow goijjon hoile, frame by frame zaibo. Toi iín hono mani, iín beci professional level ot mazé expect gora za de hodin giya. Toi motamuti ziyán result asé, ziyán message asé, yían itara beci cúndor gorí deliver gorí zainne. Yían ekkán beci important message. Toi yían zoriya bout fuain, bout manúic, bout gom gom manúic, bála akhlak ola manúic dukkót foijjé de asé, borbad giyé de asé. Toi añárar somazoré zodi cúndor gorí uggwá somaz tulito mone horon hoile, banaito mone horon hoile, endilla hamottú añárattú, endilla e dóronor ham inottú añárattú hefazot táka foribo, no gora foribo, ar zonoré ruka foribo. Yar bade endilla message ókkol filimor through ók, oinno through ók, diya foribo. Te acá gorí uggwá somazoré cúndor gorí tulibolla e jinis ín onora mani ziyán ziyán zorurot eriya yían mani soliba. Toi itarar team ore beci cúndor óiye, macállah.